Okay dol, maayong buntag ya dol. Maayong buntag sa dalan. Time check 6:40 ng umaga dol. Hindi ako karon diri sa munisipyo Kabaklay-Baklay dol. Pizza Mi 6 Martes nga adlaw dol. Ato ko magaysay dol. Baklay-Baklay lang dol. Kini nga dalan dol padulong ni sa munisipyo nga dalan dol. Dala po dahil dol ba. Medyo tong ason man gid dol. Daghan diri ka jogging mabuntag mahapon dol. Ako diri mo ko jogging sa dol. Kini nga dalan. Dol mo ni kuno dol. Munay tower sa globe dol. Kanan diha tower na sa globe. Karon walay nag-jogging kay medyo ang panahon karon dol. Kulimlim ang kalangitan dol. Medyo taligsik. Saya pa sa buntag. Alas 6 pa kapin wa na ang panahon lain na. Ga taligsik na dol. Nindot diri dol ug maayong panahon. Diri ka mag-jogging dol kay medyo tungas-tungason nya may. Dagay ka jogging diri dol. Karon lang way nag-jogging ron kay lain mang tempo. Kini padulong ni munisipyo dol. Kaya na dalo. Mga ubos dol na ang giagian. Ang kilid, mga kalibunan. Nani. Andi unahan munay kuan dol minteriyo. Diha. Kani padulong nito sa magaysay nga dalan. Idol. Continue na babaklay dol. Nindot diri buntag sayo. Sayo ka diri mag hike-hike. Mag jogging. Basta nindot ang panahon. Kini mo ni kandol winteryo. Sa una gamay ray gipanlubong diri sa una. Karon dito naghanan kayo gipang kuan ray gipanlubong dol. Kay dol. Mo nay munisipyo dol na dolo. Hindi unahan mo na munisipyo. Adalo mo na yung mga kanalo munisipyo diri sa lungsod sa Magsaysay. Muna ilang kanalo entrance ug mosulod kag minteriyo kinani nga area kana nga building muna bagong building sa mga pulis nga gitrabaho bago pa nahuman kanang puti oh. Kini na ni motor pool muna yung motor pool ni. May mga sakyan, mga backhoe, may mga grader. Dali dol. Dol, muna ubos dol. Okay, ang patugbong nga dol. Muna yung magkaisay dol. Okay dol, update na dol. Salamat dol sa paggantaw nini nga video dol. Paki-follow, paki-share dol. Bye bye, God bless yung tanan. I love you.